Mengapa tangan seseorang yang tak sengaja bersentuhan dengan mesin pemotong kayu saw stop ini? Mesinnya tiba-tiba berhenti. Tapi bagaimana bisa? Mesin bisa tahu yang disentuh itu adalah tangan. Sebenarnya, di mesin itu terdapat aliran listrik yang menjadi sinyal untuk mesin, dan kayu tidak dapat mengalirkan listrik. Itulah sebabnya ketika ada benda yang dapat mengalirkan listrik seperti tangan, maka aliran listrik di pisau segera terdeteksi oleh mesin dan memicu sistem pengereman blok aluminium. Dan pisau gergaji berhenti berputar dalam waktu kurang dari 5 milidetik. Sepertinya ini alat berguna banget sih. Kalau menurut kalian gimana nih?